Утром утром. Но Жумагул Нарымбет Калдыбайулу деген киси мынакей. Жаңаарка ауданынын милициясынын алдында турмуз. Бул кисини ошо ауылда Жаңаарка ауданынын бир азаматтары фермер кисилер устапты. 5 жыл 4 ай устаган экен. 5 жыл 4 ай устаган рас па? Каттыраак айтыңы. Я пишу. Кандай-кандай сиз деген не истеди сонда? Мал бактырды ма, не істеп? Ол не істейді, солай істейді. Мына айту бойынша новый казаки киім әпердім, тамақтандырдым дейді. Мына киімдерін көрмейсіз мін үстіндегі мынандай жыртық киімдермен міне түсірген, мойшаға түсірген дейді. Мынандай міне қап қара кісіні айтыңыз, айтатындарыңыз. Міне құлдықтан босатып алып кетіп бара жатырмыз міне. Кем корпусында жок кылат деп? Мага барды го. Баягы жок кылмай кандайдыр өкүнбөсү болуп турчу. Коркпаң. Ары ият.